Ja, ik ben denk ik die want daar letra prosa nu na. Ja, want het dat was. Het was weer zo'n derde erfs werk in en zo hérna gerðum við brekkuna brattari og svo aftur brattari í gegnum gangleiksins en svo inn okkur vel inn í hann fyrir hann ekki alveg nægilega nóg góður hjá okkur þannig sem full kerfis en svo vinnum okkur mjög vel inn í sér tráleikin og við erum stjórnum leikum hans Hvað var rætt í hálfleik? Gera hlutina betur fara betur og einbytta okkur betur en þeim hlutum sem ætlum að gera við ætlum að komast aftur fyrir það og fá fleiri krossa sem að gekk og fyrsta marki kemur upp eftir kross við höfum skallað tvo skalli slá eftir krossa þannig að við settum bara aðeins meira fókus á það sem við lögðum upp með fyrir líka Frábært að sjá liðið einum færri í einhverja 80 mínútur og vera einfaldlega miklu, miklu betra lið Já, mjög gott og mikill karakter strákarnir sem kom inn á allir tilkúru og stóðu sig fanta vel strákarnir náttúrulega sem spilu og stóðu sig líka allir vel og rættum það svo sem í hálfleika Þetta myndi ekki breyta mikið fyrir okkur, hér myndi bara taka þessi 10% sem skúli styrir eftir inn í liðinu og vinna það upp. Það ekki nema rétt prósent af mann, þannig að það var, þeir tóku það vel. Yfirvinna á okkur þjálfurunum, nóg að gera í svona leik, þetta er svona mikið aksjón, rautt spjald og fullt af hræringum. Já, fullt af hræringum, við erum að, þegar voru 20 mínútur úr eftir, þá fannst okkur, við urðum að gera eitthvað að þess að reyna að setja meiri þrýstingin í sóknuna, því við urðum að skora og það tók sem betur fer, en svo breyttum við beint aftur yfir það sem vorum í þarund og svo kom fyrir að kerfið í undirlókinsins. Og náttúrulega undir lokinu voru þeir farnir að gera svolítið harða atlögu á akkur, hvernig voru taugarnar með þér? Þær voru bara nokkuð góðar, þeir mann og reyndar ekki eftir því, kannski leiði það með þau vitlust, en ég heldur að hafa ekki mikið opið færi, þó þeir hafi verið að hrúa fram öllum þessum mönnum, Stefán greip inn í frábærlega þegar þess þurfti undir lokinleiksins, þeir eru á allan leikinn, og svo var Greta frábær þegar hann kom inn og varnarmennir allir, þannig að ég hafði litlar áhyggjur. Þetta sigur mark náttúrulega stórglæsilegt, frábærlega gert þegar Bera Martin og Sjúk, ekki síður? Já, báðir og ekki bara þeir, það er fullt að hæfilegar einhver mönnum hjá okkur og þeir eru tökum baráttuna og vinnum baráttuna og erum skipulagðar og agaðir, vinnum samir og þá skýna gæðir svo mikil til mjós hjá þessu strákar sem eru svona góður. Og leikur framöndana móti Rosenborg, það er ansi skemmtilegt þar Já, það er skemmtilegt en það er ekki skemmtilegt nema að við náum einhverjum árangri eða náum að reyna það í úrslit en áður en að því kemur þá er Víkingur á sunnudaginn og nú erum við byrjað að undirbúa okkur undir þann leik. Gunnar, takk alveg.